Симон Кәыҵниа Очамчыра араион Аҭара ақыҭа ашәыреи ауҭраҭыхи рааӡара инапы алакуп. Абаҳчаҿы апекан, араса, ажь, афеихоа уҳәа ашәыр еиҭаҳан имоуп. Уи инаҷыданы арԥхарҭақәа еизгылоуп, уаҟа анаша, аҟаба, пырпылхаа уҳәа иааӡоит. Иааидкыланы адгьыл ҵакыра 5 гектарк рҟынӡа ыҟоуп, 3 гектарк абаҳча, 4000 метра арԥхарҭақәа, егьи амхурсҭа ауп. Анхаҩы иазгәеиҭоит зыда аарыхра шзыҟамло, уи азҵаара аӡбараҿы аҳәынҭқарра шицхрааз. Ақыҭанхамҩа аминистрра рыцхыраарыла, аӡы сымаӡамызт, аскважина ҳәа зышьҭоу аскважина сзаарҵеит. Аскважина 80 метра аҵаулара змоу, ахәгьы даара ицәгьоуп, иара 600, 700 мааҭ рҟынӡа итәеит. Уи анаҩс ари атеплица азыҳәан ауац, 10 руац аҭахуп ауҭраҭых аҟын, 100 тоннак рҟынӡа ауац сзааргеит, дара рԥарала са иаазгеит. Абжеиҳара асҭахьеит, абжеиҳара аны ишьҭоуп, ижәбоит аԥхьан. Егьыс уи анаҩс иҵегьы абра екскаватор саргәаҟуан, атеплицақәа рыкәша-мыкәша атеплица аӡы аҵамларц азыҳәан ирацәаӡаны ажрақәа аҭахуп, уи азыҳәан исыцхрааит, аӡы зҭарҭәо абак, 50 тонна зкуа, уи изын исыцхрааит, аскважина иҭадыргыло анасос, амет ахәцәгьоуп уигьы, 50 нызқь раара иаԥсоуп, уигьы зегь рыхәаршәын, миллионк рҟынӡа ацхыраара ӷәӷәаны исырҭеит. Ари аҟара ақыҭанхамҩатә усқәа рынагӡаразы аӡада ԥсыхәа сымам ҳәа азгәеиҭоит анхаҩы. Ари аҩыза аус аҟны аӡы ахгьы аҵыхәагьы иароуп, уажә усшәа иҟоуп, аӡыс аамҭашәа иҟоуп, уажә ҳазҭагылоу аамҭа, аха атеплица аҟны ақәа неиӡом. Ақәа ахьымнеиуа аӡы аҭахуп, ухатә ӡы. Ухатә ӡы атеплица аан мышкы ианагха, уҭра ҟалаӡом, 4000 метра иазхо ақыҭа аан иҳамоуп аӡы иаабац акран аӡы, аха уи иҭыҵуа адебит ҳәа изышьҭоу са имаҷӡоуп. Сара ара уахыки-ҽнаки 200 тонна рҟынӡа аӡы сҭаххоит. Ара аԥсыӡ зҭарҵо абассеингьы сымоуп уи аганахьгьы, нас абаҳчагьы иаарту ауҭраҭых ааӡара аҟынгьы, атеплица аҩныҵҟагьы. Еиҳарак анашоуп сара снапы злаку, сапомидор, апырпыл, абаклажан, егьи зегьы сааӡартә соуп, аҵаҵындрагьы снапы аласкуеит ҳәа сынтәа сгәы иҭоуп, егьыс абаҳчагьы ажь, афеихо, араса, еиҳарак исымоуп, апекан 200 ашьапоуп, ажь, афеихо 200, 200. Џьгьарда ақыҭаҿы инхо Едик Гырџьынба ақыҭанхамҩа аминистррахь инаишьҭыз апроект инақәыршәаны 600 шьапы амандарина аиҭаҳатә иоуит, иара убас аандазы адаҷи ашьаҟақәеи. Аҳәынҭқарра аҿы апроект абри аҩыза анырыӡба, арзаҳал ҳҩын, иалаҳҵеит. Иахьалаҳҵаз ацхыраара дуӡӡа ҳарҭеит, аиаша азыҳәаны. Иаиҭаҳатәу аума, аанда злаҟаҳҵо, адаҷ иаҳҭо аума, егьи иаҳарсуа аҵәҩан, убри аума, зегьы-зегьы ирмазеины, сгәы ақәкны убри салагеит. Аԥхьа адгьыл обработка ҟаҳҵеит ишахәҭаз, аанда ҟаҳҵеит, гектарк иаҵанакуа ҳарҭеит, гектарк аанда ҟаҳҵеит, нас аиҭаҳатә ансырҭа саан, абра аиҭаҳатә еиҭасҳаит. Амандарина абри карликовый сорт ҳәа изышьҭоу. Амандарина ахьеиҭаҳауа адгьыл анхаҩы ҿыц ихитит, араҟа ашәыр ацәаҳәақәа рыбжьара аԥш, аҟәыд уҳәа лаиҵеит. Ҿыц хтыроуп, аҭырас гылоит, гәам гылоит азыҳәан абжьарақәа цәаӷәаны аԥш ласҵеит. Агьырахь амандарина ишыжәбо иҟоуп, иахьынӡааихьоу жәбоит. Иаҭаху аудобрение зегьы-зегьы ацара саҿуп, рҵәырагьы уҳәа, зегьы-зегьы ишахәҭоу анапы адкыланы исымоуп, иахьынӡааихьоу жәбоит. Ҳахьҭагылоу абраҵәҟьа 600 шьапы еиҭаҳауп, агьырахь абна аладахьы даҽа гектарк хкааны исымоуп, уаҵәҟьа даҽа 400 шьапы еиҭаҳауп абыржәы. Агьырахь абри аанда аҟаҵароума, аиҭаҳароума, ҳгәылацәа, абраҵәҟьа сызлатәоу сгәылацәа, урҭ зегьы-зегьы ацхыраара сырҭеит. Иахьа сахьынӡааихьоу ала абри ацхыраара аҳәынҭқарра иҟанаҵаз абри акәмызҭгьы, абарҭ ижәбақәагьы ҟалаӡомызт. Избан акәзар, уи иаҳагьы сыгәгьы шьҭнахит, ари аҩыза ацхыраара аҳәынҭқарра аҟынтәи ианҳау, сыгәгьы шьҭнахын, схгьы самеигӡаӡеит, иҟасҵеит, иахьынӡааихьоу жәбоит, даҽа ԥыҭрак ашьҭахь алҵшәа бзианы иҳанаҭо аҟынӡа убыс иҟалоит. Ари зегьы-зегьы шьҭыхны аҳәынҭқар игаӡом, ара зегь ҳа иаҳзынхо. Гәыԥ ақыҭаҿы инхо Ҭенгиз Хведелиӡе ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны арахә иоуит, иара иазгәеиҭоит дара аҭыԥантәи аԥсабара ашьцылара ишаҿу. Аминистерство аҟынтәи апроект аҟан, апроект ҳҩит, ҳазшаз имчала спроект цеит арахә ртәы. Ԥшьхык арахә сырҭеит, красностепной порода ҳәа. цәаки аџьақьалқәа хԥа. Аԥхьа ианааргаз ҩымз-хымз иҭаргылан, иҭаргылан ҳәа абораҿы иҭаргылан, хкаарақәа иҭакны, нас ахәымҽхала, как обычно, нас иҭаҳцалоит комбикорм, афатә, егьи абас иаҳбон. Нас ушьҭа адәахьы иашьцылеит, хәыҷы-хәыҷла сдыргәаҟит, амала мызкы аҟара рҵыхәақәа кны сышьҭан, аха иашьцылеит, уажәы агәадыҳәа рхала иаауеит, абарҭ ацырахә ирыцаауеит. Уажәы аиаша уҳәаргьы, ақыҭада, городгьы ҟалаӡом, уажәы последние времена, Анцәа иҟынтәи ҳазшаз имчала, хәыҷык акәӡам, внимание бзиаӡаны иҳарҭақәо иалагеит, даараӡа ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иара убас анхаҩы ашьхымӡа иааӡоит, уажәы Ҳапи Домик захьӡу аргылара даҿуп. Ацха аазрыхуа Ҭенгиз ихала ашьхымӡацәа ҟаиҵаларц азы ииҭаху амруга ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи иоураны дыҟоуп. Ашьхымза, нас, овощина аҭахуп, ящик овощина аҭахуп ҟауҵарц азы. Урыстәылантәи иааргогьы иабаркуи, уигьы хәарҭоуп ҳәа узҳәом, аха, нас, уажәы зегьы амыцхә ҳҟәышхан ҳауп, ауаада иҟоу зегьы алаҳҵо ҳалагоит. Уажәы ашьхагьы дара цқьоуп, ирылаургылогьы цқьаны ирҭахуп. Уажә ҳара ҳамчала уи ҳалшаӡомызт. Аиҳабыра ҳацхрааит абра, нас, ҳапроект цахьеит, ицахьеит ҳәа ҳарҳәахьеит, шәгәы ҭынчыз иааҳгоит ҳәа ҳарҳәахьеит, ҳгәы ҭынчуп. Ҷлоу ақыҭа анхаҩы Артур Џьапуа ақыҭанхамҩа ацхыраарала ахәырма ааӡара даҿуп, араҟа 400 шьапы рҟынӡа еиҭаҳауп. Ацхыраара сырҭеит, дара иршәеит, са иҟасҵеит. Дара иархәеит, ҵәҩанума, колючиума, цәаӷәароума рымҳәо, егьи са сус, рабочий ус, сынтәа ааԥынра иҟаҳҵаз еиҭаҳҳаӡоуп. Плоская хурма, макьана сынтәатәиалагьы аҭахӡам, на будущее ахәышәтәра аҭаххоит, сеидра ацхыраара аҭаххоит, иазырҳатәуп. Аиаша азыҳәан, ари аҩыза апроектқәа даара ицхыраагӡа дууп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, ара аусурҭа аҭыԥқәагьы, нас, маҷк иманшәалаӡам. Анхацәа ирымазар абас ацхыраара, ашәыра ааӡара, нас ҳадгьылқәа рацәаны иҳамоуп. Уи даара иус бзиоуп. Абра ижәбо апроектқәа руак ари ақыҭанхамҩа аминистр, араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа рыцхыраарала иҟаҵоу проектуп. Арҭ рҩызцәа апроектқәа имаҷӡам, Ҷлоу иҵегь иҟоуп, иҵегь ҟалап ҳәа ҳгәыӷуеит, даара иус бзиоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Очамчыра араион аҿы еиуеиԥшым апроектқәа рынагӡара иаҿуп, урҭ ақыҭанхамҩа аҿиара иазырхоуп, анхаҩцәа рзы ицхыраагӡоуп. Ҩышықәса рыҩныҵҟа ҳара ҳраион ааны шәы-проект аҟара нагӡоуп. Ари Очамчыра ақалақьгьы алоуп, Очамчыра араион 27 қыҭа ауп, ижәдыруеит, 27 қыҭагьы алоуп. Нас ижәбоит, амандарина еиҭаҳаны измоу, ахәырма еиҭаҳаны измоу, уи нахыс аԥсаатә зааӡо, арахә зааӡо, еиуеиԥшым апроектқәа, нас Очамчыра араион ааны анагӡара иоуеит, аха абри аижьа аганахьала аиҭаҳара апроектқәа уи зегь ҳамоуп, абри амшқәа ирыхҟьаны ааԥынра хәыҷык, нас, ихьшәашәаран, насгьы амшқәа бааԥсын, убри азын ҭагалан азыҳәан абас ииаганы иҳамоуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра рҟынтәи ацхыраара ҳамоуп. Нас хәыда-ԥсада ҵыԥх ауаа рымхқәа хәышәтәын, избанзар аԥты, мармалташь ԥты убри ҿианы иҟан. Сынтәагьы абыржәы хәыҷык апроблемақәа иоуеит ҳамхқәа, абри асовка ҳәа зышьҭоу убри аԥырхагоуп, убригьы абыржәы апрограмма иарбаны, уаҵәы-уаҵәашьҭахь абас ҳалагоит ауаа рыцхыраара. Даур Ҳалуашь Дәрыԥшь ақыҭан дынхоит, иара дынхаҩуп, ақыҭа даларсуп, махәҿала аус зуа дреиуоуп. Гектарки бжаки адгьыл аҿы Даур иааирыхуеит хкы рацәала ашәырқәеи ауҭраҭыхи. Аԥхьа ажьа ааӡара ҳалагеит. Ажьа ааӡара 3000 шьапы ажьа абра еиҭаҳауп. Нас ажьа инаҩсызгьы ашәыр еиҭаҳау ижәбоуп, ашәыр хкыс иҟам ҳагьааӡам, абҳәа, ахәырма, аҵәа, араса, акакан сынтәа еиҭаҳҳаит. Ашәырқәа рацәаны иҳамоуп. Ақыҭанхамҩа аҿиара иазку апрограмма ыҟоуп ҳәа аниаҳа, Даур иӡбеит уи ихала ирхәарц, аминистрра иадигалаз апроектгьы аиааира агеит. Абас ала, уажәы акадрқәа рҿы ижәбоит ашәырқәа рырҩаразы иргылоу ацех. Ари ахыбра аԥшәма ихаҭа иргылеит хышықәса раԥхьа, аха имчқәа азымхеит аҵыхәтәанынӡа аҟаҵара. Убри аҟнытә апроект иабзоураны иахьазы ҩ-уадак аремонт ҟаҵоуп. Иара убас ашәыр зладырҩо амыругақәа аахәоуп, аха макьаназы ахәҭакоуп Аԥсныҟа иааго. Аԥхьанатә ҳгәы иҭоу ахәырма рҩара, ақыҭа ирацәаны ахәырма аадрыхуеит, ҳарҭгьы иҳамоуп ирацәаны. Убри ҳарҩап, уи ала апроект ҳаҩит, ҳапроектгьы иҳаҩсыз ашықәсазы, 2021 шықәсазы иҟаҳҵаз апроектуп. Акомиссиа ихахәаԥшыз ирыдыркылт ҳапроект. Абра иҟарҵаз ижәбоит, иара ауадақәа иҟарҵаз, нас оборудованиегьы иара арҩаразы иаҭаху амыругақәа рызегьы Ахә иашәеит ақыҭанхамҩа аминистрра, иахьа уажәраанӡа иааго азбжакоуп, азбжак аарымгаӡацт, уигьы ааргоит ҳәа ҳгәыӷуеит, абри сынтәа аԥхынра ашәыр уажәшьҭа иҟало иалагеит, хара имгакәа иҳақәшәар, ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит, Дәрыԥшьаа рзы ҳа ҳзы ҳәа. Мыругала еиқәыршәаны ишахәҭоу еиԥш аусура ҳзалагар, 20-ҩык рҟынӡа ҳқыҭа ауааԥсыра аусурҭа ҭыԥқәа роуеит. Аԥхьаҟа иҵегьы ҳаҽҳарҭбаар урҭ ирыцлоит ҳәа азгәеиҭеит Даур Ҳалуашь. Иара убас ҭабуп ҳәагьы реиҳәеит апрограмма аԥызҵаз. Иабанӡахәарҭоу, иабанӡашәыхәо аусура шәалагар? Ишԥаҳмыхәо, сара сеиԥш ҽаӡәы иҟаиҵар, ақыҭаҿы аусура, анхацәа аусура еимылагои, улафхы рмоуи, рҭаацәала дныҟәо рымгои, ачаи ҳаман 355 гектар аҳәынҭқар аныҟаз. Уи ыҟаӡам, ақыҭа зынӡа аӡәгьы чқәреик ааимырххозар уаҳа акгьы ижӡым. Нас абас ацхыраара роур, анхацәа ыҟоуп, анхацәа бзиақәа, нас ирыхәоит, ақыҭагьы иахәоит, руаажәларгьы ирыхәоит, даргьы ирыхәоит. Ақыҭа аџьабаа ацуп, умаашьарак руҿанаҵартә иҟоуп, дызусҭазаалакгьы даҽаӡәы дихьыԥшымкәа ихы дақәгәыӷуазароуп. Ҳҳәынҭқарра иҵегь ибеиазар, еиҳаны иҳацхраауан, аха иахьа иахьынӡалшо иҳадгылоуп ҳәа азгәеиҭеит анхаҩы. Аброуп анхара ахьаҭаху, абра уаанхар, нас аҳәынҭқар егьымчы ӷәӷәахоит, апрезидентгьы имчы ӷәӷәахоит, нас арҭ иуа аизарақәа аплощадь аҿы ҳцаны ҳзеизои, ақыҭақәа рҿы ҳаизаны ус ҳаур иаҳа еиӷьуп. Давид Арӡынба Дәрыԥшь ақыҭаҿы дынхоит, иара ақыҭанхамҩа аҿы иара иазку апрограмма иабзоураны ихатә ус нап аиркит, гектарк иаҵанакуа адгьыл аҿы еиҭеиҳаит еихаҳан иҟоу 500 шьапы инареиҳаны ахәырма. Аиҭаҳатәи адгьыл ахкааразы аандеи аархәеит ақыҭанхамҩа аминистрра. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аԥшәма дҳақәымшәеит, аха Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа аиҳабы Иури Кәарцхиа иаҳзеиҭеиҳәеит алҵшәақәа ртәы. Десятинк адгьыл иаҵанакуа ахәырма еиҭаҳаны имоуп, ахәырма асорт иҿыцуп, сынтәоуп иҿыцны ианаарга, красный бриллиант ҳәа асорт иҟоуп, убри аԥшәма даара пату ақәҵаны ибоит, ишыҟоу жәбоит, угәы иаахәаратәы иҟоуп, еиҭеиҳазгьы хьхәыра рықәымкәа реигәырӷьо иҟоуп. Хәаԥ ақыҭаҿ акәзар, ҩыџьа аиҩызцәа Ремо Ԥсҳәи Рауль Џьыкырбеи ирыӡбеит рхатә ус еиҿыркаарц, убас гектарки бжаки иаҵанакуа адгьыл аҿы 400 шьапы Чандлер захьӡу акакан еиҭарҳаит. Аиҭаҳатәқәеи адгьыл злахыркааша аандеи рзаахәан ақыҭанхамҩаҿы иара иазку апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Акакан залҳхыз иахьа ӷынаԥш-ааԥшуан, араса рацәоуп, акакан иахьа имаҷушәа усшәа иаҳбеит, ахәгьы цәгьамшәа иаҳбеит. Убри ҳазбзиахоит ҳәа ҳгәы иаанаган, убри иалҳхт. Нас раԥхьа уажә ихаҳҭиуа ҳаус инеиҵыхны ҳамхәыцт, аха Аԥсны ала ҳалагоит, иара маншәалахар, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳганахьала иҳацхрааз ҳаиҳабыра, бзиа иақәшәо Анцәа иҟаиҵааит. Иҳалшо акы ҳаҿуп, ҳаԥхьаҟа иҟало ҳбап, ибзиахар ҳа ҳзыҳәангьы ибзиоуп, ажәлар рзыҳәангьы ибзиоуп. Лыхны ақыҭа анхаҩы Нури Гәлиа имоуп ихатә ферма маҷ, араҟа 45 хы арахә иааӡоит, урҭ ирҿеиҵо аҭәагьы ҟаиҵоит. Иара ииҩыз апроект инақәыршәаны аҳәынҭқарра изаанахәеит ҩ-хык арахә. Иҵегьы аҽырҭбааразы макьана исыгқәоу рацәоуп. Даҽазнык сгәы иҭоуп ақыҭанхамҩаҿ иара иазку апрограмма ахалархәра, иҳәоит Нури Гәлиа. Арахә сырҭеит ҩ-хык. Ҽшаки цәҟатаки убарҭ сымоуп. Уи апорода иарбану? Убри апорода, алишерская порода ҳәа ус рҳәоит, Татарстанынтә иааргаз. Ҩ-хык убарҭ исырҭеит, исымоуп, ибзиақәоуп. Ахәшәқәагьы нас рыдкыланы искуп, аха имчымзеихацт, макьана акымзарак, прививкақәа рзызуп. Аԥсны ақыҭанхамҩаҿ иара азы апрограмма аԥҵоижьҭеи ҩышықәса ҵуеит, 2022 шықәса рзы уи иазоужьын 100 миллионк аԥара. Анхаҩцәа иаларҵо апроектқәа ралԥшааразы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иаԥҵоуп акомиссиа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟынтәи аспециалистцәа злахәу. Апроектқәа рыҭҵааразы раионцыԥхьаӡа ирҭаауеит. Апрограмма аԥҟарақәа инарықәыршәаны ақыҭанхамҩатә проект анагӡаразы анхаҩы аԥара инапаҿы иоуӡом. Сынтәа ҵыԥх аасҭа ҩынтә еиҳауп апроектқәа, избанзар ҵыԥх иҟаҳҵаз апроектқәа иргәаԥхаз, инаҳагӡақәаз рацәахеит. Уи аԥхьаӡа иргылан, нас, арахә ааӡара, ашәыр еиҭаҳара, абаҳчақәа аус рыдулара, ауҭраҭых ааӡара, иара убас абри аалых нападкылара. Проектк акы, ҭаацәарак роума, аӡә иоума иалахәу, миллионк еиҳаны ацхыраара иоуӡом. Абри апроектқәа аԥхьаӡа иргыланы иҳаӡбаз абри егьырҭ излареиԥшым ауаа аԥара рымҭаӡакәа ирҭаху аусқәа зегьы анагӡара. Уи нас апроектқәа иалнахыз ҟалеит, изҭахымхаз, ус изҭахымхаз ҟалеит, аха иаанхеит ирацәаҩны апроект агәра згозгьы изымгозгьы, нас иҟало ҳбап ҳәа рхы аладырхәит. Апроектқәа инарықәыршәаны аҵиаақәа арахә-раахәара, иара убас анхаҩцәа мыругала реиқәыршәара аминистрра ахахьы иагоит. Сынтәатәи апроект иаҟарҵаз, нас, ирацәоуп, абри аконкурс мҩаԥысран иҟоуп, ҳара закәан ыҟоуп, нас, госзакупка ҳәа, нас, аҳәынҭқарра иахьаанхо закәанла иаахәатәуп конкурс ала. Убри аконкурс ишьақәҳаргылоит, абри асаит аҟны иҟалоит, иаҳа имарианы иаҳзаазхәо, абра аконтракт ҟаҳҵоит, абри изку, абри хырхарҭала зегьы, абри аиҭаҳатә инаркны аргыларатә маҭәахәқәа, атехника хәыҷқәа, убас сынтәа иазгәаҳҭеит, атрактор маҷқәа, нас атехника маҷ, ауаҩы иаҳа ихы ирхәоит, ҳара ари МТС ан иҳамоу атрактор дуқәа, урҭ нас имҩаԥырго даҽа усуп, ари ауҭраҭых ауаҩы иҩныҵҟа иаҳа еиӷьхоит абри амотоблокқәа инадыркны, нас атрактор маҷқәа, убырҭгьы иазгәаҳҭеит, нас имаҷымкәа иҟоуп, ираҳҭахьоу ыҟоуп, ҩынтә иааганы, ауаа еизганы ишаны ираҳҭахьеит, убра иарбоуп, нас аргыларатә амаҭәахәқәа, аиҭаҳатәқәа, нас адаҷ инаркны, аамҭа злаҟарҵо, аҵәҩан инаркны, зегьы-зегьы абарҭ ицу аусқәа, убри зегьы шаны ираҳҭахьеит абжеиҳарак, нас сынтәатәи апрограммагь иара абжеиҳара аҟынӡа абас аус адаҳулахьеит. Ушьҭа инхаз убри ауаа иазгәаҳҭаз, рхы зхалазырхәыз анагӡара ҳрыцхраарц. Иҳадаҳкылаз апроектқәа ушьҭа аԥара азоужьра ҳалагоит, избанзар апроектқәа ҳаркит, егьирахь иааиуа ҳаԥхьаҟа иаҳгоит, арҭ уажәы аԥара азоужьны ирҭаху аахәаны Урыстәылантә иаагатәу ыҟоуп, ара ҳа ҳскладқәа иаарго рацәоуп, амотоблокқәа рацәоуп, атехника рацәоуп, ауаа нас иаҳа аиҭаҳатәқәа ара иҟам ауп, ҳпитомник ара ҳаинститут азаҳгеит, урҭ аҵара азаказ раҳҭон, уажәы ҳа ҳзыҳәан ааӡара иаҿуп. Аҵиаақәа, арахәи аԥсыӡи рааӡара уҳәа еиуеиԥшым апроектқәа рыдыргалоит анхаҩцәа ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Ҵыԥхтәи 76 миллион аԥара азоужьын сынтәатәи ала. Убрантәи Гагра араион апроектқәа ааба, Гәдоуҭа 25, Аҟәа араион аҟны 17 проект, Гәылрыԥшь 26, ԥара илоуҳәозар, нас абарҭ 76 миллион аԥара абарҭ иарбоуп апроектқәа. Анаҩсан, убри анаҩсангьы иаахәан, абри нас ахәаҷа-маҷақәа рзыҳәан, сынтәа иҟоу ачымазақәа рзыҳәан ахимикатқәа нас иаахәан, убри 20 миллионк рыхә аахәан, ари абри абиуџьет аҟынтәи. Ари ҳтракторқәа ахьыҟоу МТС ҳәа ҳзышьҭоу, урҭ ргьы ацхыраара хәыҷык раҳҭеит, 4,5 миллион рҟынӡа, запчастьқәа, нас амаҭәахәқәа агьықәа ирымақәаз. Иара убыс абри ашьхымза зааӡо апроблема ирымоу, уажә ааигәа ҳалацәажәон, нас ашьхымза зааӡо рыцха ахыргарц азыҳәан ақьаадқәа ара Аԥсны иҟаӡам алабораториа анализқәа ҟазҵо. Убри алабораториа Урыстәылатәи иҳадыргалеит дара Россельхознадзор, убырҭ убри инақәыршәаны ирзаахәеит, убырҭгьы 4 миллионк рҟынӡа алабораториа ҟаҵаны, уажәы ара Аԥсны ақәшьақәыргылара иаҿуп. Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит арахә раагара ҳаԥхьаҟагьы ргәы ишҭоу. Сынтәа ҳара арахә ауаа ирзааҳго, нас иалахәхар зҭахыз рацәаҩын, абри ақыҭанхамҩа аминистррала ҳалагеит. Уажә ҳара ҳқыҭанхамҩа аминистр иарбан иахьааҳго, нас ареспублика аҟынтәи уагьы иаҟами аминистр, убарҭ рыла агарантиа ҟаларц азыҳәан, ус иаҳа еиӷьзар акәхап, нас дара ргарантиа дара иҟарҵоит, иаҳзааргоит. Уи ибзиоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит, избанзар арахә анаалеит иааҳгаз, уажәраанӡа ааигәа иаҳдырбон телехәаԥшрала, ибзиаӡаны, ауаа иргәаԥханы абас иоуп. Адгьыл ақәаарыхра иадҳәалоу апроектқәа еиҳарак ҳтәыла мрагыларахьтәи ахәҭа анхаҩцәа роуп иалазҵо ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Иара убас ас еиԥш иҟоу ацхыраара иабзоураны ҳтәыла араионқәа рҿы инхо ҳауааԥсыра рыҽзыркша аусқәа роуит. 150 баҩык раҟара ҳнарбо, ауаа аус зымуаз аусурҭақәа роуит, абри апроектқәа ирхырҟьаны, избанзар аӡәы уҭра ҟаиҵеит, аӡәы уҭыха, аӡәы теплицак ҟаиҵеит, атехника аазгаз иаҳаитәит, уи ирацәоуп ҳәа сыԥхьаӡаӡом са 150, аха ари ҳаламгеи уажәы, иаҳа-иаҳа еизҳахар, нас иаҳа ирацәахоит, ауаагьы агәра ргеит, гәыӷрагь роуит, аҳәынҭқарра хәыҷык ацхыраара иашаны ишыҟанаҵо. нас шәаанкыл, ушьҭа ҳазҳадгылаӡом ҳазҳәаӡом, сынтәа иҳадаҳкылеит, егьырҭ ҳаԥхьа иаҳгоит, убри аҟынтәи нас апроектқәа анырацәахалак, аҳәынҭқарра аиҳабыреи ахадеи нас раԥхьа ҳнеины абас иқәҳаргылоит азҵаара, абри аҟара аԥара иҟоу анаҩс абри иҵегьы абри аҟазар ҳхы ҳархәоит ҳәа. Ну, ԥсыхәа ахьынӡамоу, нас апроблемақәа рацәоуп, енергетикагьы, хьышьҭәагьы, аха ақыҭанхамҩагьы проблема иӡбатәу усуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар ақыҭа аҟны ауаа нызкыло, инкылараны иҟазар инызкыло аусурҭоуп. Аус иара ишплану ицоит, афинансқәа министр аҟынтәи ҳара еиҵахара ҳарҭаӡом, ҳапроект аус шуа рбоит, иагәаҳҭаз акызаҵәык нас, уажәы абри апроектқәа аҟны ауаа ацхыраара роур, иазхиоуп аусура, иазхиоуп аџьабаа абарагьы, абри ирымоу алҵшәа анаиоуа. Уажәы шықәсык зҭаху апроектқәа ыҟоуп, аха ирашықәсан алҵшәа зауқәаз рацәоуп. Нас убри ишиашаз анырба, нас ауаҩы игәыла акы анааиҵалак, игәыла анибалак, уигьы проект иман даауеит, убригьы убас. Ну, абас еибадырны ҳара уажәшьҭа аинформациагьы аҟаҵара ҳҭахӡам, дара ирдыруеит анхацәа. Иаауеит, иҳадҵаалоит. Аҳәынҭқарратә программа аԥҟарақәа рыла миллионк рҟынӡа инаӡо апроект рыдыркылар рылшоит, уи еиҳазар даҽа ӡбамҭак рыдыркылоит. Урыстәылатәи абанкқәа хбанк иазоурыжьуан акредит Аԥсны, нас, аекономика ацхыраара азыҳәан, уа ақыҭанхамҩа иатәыз аҟан, акурорт иатәыз аҟан, аԥсшьарҭа ҩнқәа ахьдыргылаз егьыз. Ҳара ҳқыҭанхамҩа иадҳәалаз апроектқәа, исызҳәом ибзианы имҩаԥысит ҳәа. Избанзар, апроектқәа ишьҭын 2017 шықәса азыҳәан, 2018 шықәса азыҳәан иҟаҵаз апроектқәа, нас абра Гәылрыԥшь араион аҟны иоуп аколбастә цех, нас арахә ааганы иахьдыргылашаз ахыбра дыргылеит, анаҩсан уаҳа акгьы ҟарымҵаӡеит, анаҩсан абри амарков ааӡара азыҳәан апроект имҩаԥысыз Урыстәылантәи абанк иаурышьҭыз аԥара акгьы рзыҟамҵаӡеит, ус инхеит. Уажә ҽакала уҳәозар, нас, кредитная история ҳәа ами аҭоурых, абри маҷк ишҽеиӡам уажәы Аԥсны иҟаҳҵаз апроектқәа. Убри азыҳәан абыржәы ԥынгылақәа иоуит хәыҷык, сынтәа хышықәса, ԥшьышықәса, абри 2022, 25 шықәса азыҳәан абри акредит иаурышьҭыраны иҟоу абанкқәа, 10 миллиардк ахьазгәаҭо аиқәшаҳаҭра аҟаҵара абарҭ аҭоурых маҷк иԥырхагоуп, аха егьа ус иҟазаргьы, нас ирҽеиқәаз аҟан уажәы Кындыӷ ауҭраҭых ааӡарҭа теплица, нас арԥхагақәа ахьгылоу, уа азныказ апроблемақәа иоуит, аха идыриашеит, нас ацхыраара роуны, егьин ара аҳәынҭқар ацхрааит, аинвестор дацхраан, егьин уажәы апродукциа имоуп, иуалгьы хәыҷык ашәара далагеит уажәшьҭа нас. Егьырҭ апроектқәа макьана ус иоуп. Аха урҭгьы, нас, ара уажәы излеиԥшым, сынтәа иҟалараны иҟоу, излагараны иҟоу абри апроектқәа, ахәрацәа зҭаху апроектқәа, нас уа 10 миллионк инеиҳаны, 20, 200, 300 миллион ахьаҭахқәоу ыҟоуп апроектқәа рҭизшәа иҟаҵақәоу. 20% рҟынӡа аусура анаҟалалак, аусура мҩаԥганы анаҟалалак, Урыстәылатәи Минэкономразвития ҳәа ауп, асубсидиақәа азоурышьҭуеит абри акредит адыркырц. Ацхыраара ҟарҵоит абри ауаҩы иуал иқәшәо иуал аркра азыҳәан. Анаҩсан иара иааирыхуа, нас, икредит ахә ишәоит, егьи апроцентқәа иқәымшәарц азыҳәан. Ну, нас, Урыстәыла иазгәаҭоу усуп, ара изыҟалар уҩыза, нас, уи даараӡа ихәарҭа усхоит. Уи макьана ақәшаҳаҭра цоит, апроектқәа рацәаны иаларҵахьеит ҳауаажәлар. Сынтәа ҳтәыла араионқәа рҿы амашьына-технологиатә станциақәа 1700 гектар инареиҳаны адгьыл рцәаӷәеит. Еиҿҳарԥшуазар, ҵыԥх уажәааны 1300 ракәын ицәаӷәаз. Дизель, нас, асолиарка ҳзышьҭоу ахә Урыстәылагьы дууп, арагь макьана алаҟәра аган ахьимцац, ааԥынтәи аусқәа, ацәаӷәара алаҵара, ауаа ахә амԥсахырц азыҳәан, абарҭ ҳ-МТС-қәа, ҳатрактортә паркқәа ираҳҳәеит ҵыԥхтәи ахәқәа рыла имҩаԥыргарц ацәаӷәареи ачалтреи. Ҳара абарҭ ҳ-МТС-қәа ирыдаҳҵеит 3000 мааҭ еиҳамкәа ацәаӷәара мҩаԥыргарц. Дара изаралхит, избанзар, имаҷны иаҳа ахә еиҳа еиҳаны былтәы архәеит, аха дара абри ҳара еилаганы ацәаӷәарақәа ирнарылгак ашьҭахь иаарго информациала абарҭ акомпенсациа ҳасабала ираҳҭоит руафахәы роурц азыҳәан. Уигьы миллионки бжаки аҟынӡа ҟанаҵоит. Хылаԥшра нас иуадаҩуп, ишыжәдыруа, қыҭа цыԥхьаӡа, трактор цыԥхьаӡа уаҩы дузадыргылаӡом. Ари атрактор иақәтәоугьы, нас, иара зегьы еиԥшӡам, аӡәы иоуҳәо ҟаиҵоит, даҽаӡәы даннеилак, ари сара абна снеин, 60 мааҭ ҳәа иаасхәоит абылтәы, абри аҟара шәатәуп ҳәа зҳәозгьы ыҟан, аха ԥсыхәа ахьынӡаҳамаз ақыҭа аиҳабацәа ираҳҳәеит, анхацәа ирылаҳҳәеит, 3000 мааҭ еиҳаны ишәымшәан, абри азоуп азакәан иҟоу ҳәа. Убыс еиҳарак убыс ицеит. Ну, уи нас иахьынџьара уаҩы ифакторқәа ауп, егьи хәыҷык аилагарақәа ҟало, зегьы еиҳараӡак нас сгәы иаанагоит, ус имҩаԥысит ҳәа. Очамчыра араион аҿы амш бзиақәа ыҟанаҵы анхаҩцәа рымхқәа рцәаӷәеит. Абар, 600 гектар аҟынӡа ҳнаплакы иҟанаҵаз гектар ацәаӷәара. Ус нас ацәаӷәара аамышьҭахьгьы аҳәҳәага хьшьроума, егьиума, акакьала ицаны абар 700 гектар аҟынӡа анапы аус адаҳулеит. Иахьынӡаҳалшоз ала игәаҭаны, аӡәи-аӡәи дара анхацәагьы анҳадгылоз ыҟоуп, уажәы ҳҳәап, ақыҭақәа рахь ҳанцалак, абра нас еиҳарак проблемны иаҳауз абылтәоуп. Абылтәы дара ашьҭалан иаауан, нас ҳа ҳанахьымӡалак рмашьынақәа иҭаргылан, атракторқәа аамҭа мцарц азыҳәан дара ианыргоз ыҟан, абас аӡәи-аӡәи ҳаицхырааны иахьынӡаҳалшоз ала абас аус иадаҳулеит. Гәдоуҭа араион аҟны амашьына-технологиатә станциа еснагь иазыхиоуп ацәаӷәареи алаҵареи рзы анхаҩцәа рыцхраара. Араҟа быжь-тракторк роуп аус зуа. Ҳазҭагылоу аамҭазы араион ақыҭанхамҩатә техника ахархәарала ицәаӷәоуп 400 гектар инацны амхқәа. Макьана илазымҵац ыҟоуп, макьана ацәаӷәара зҭаху ыҟоуп, ирацәаны, избасҳәара, иааиуа рацәоуп, иахьа абри қәа илеиз азаҳа изымааӡеит акәымзар, егьыс бжьаԥын ирацәаны иааиуеит ауаа. Иҟоуп анхацәа рыбжьара агәынамӡарақәа, иаҳҳәап, 3000 акәымкәа, 5000 зҭаху ыҟоуп рҳәоит убри. Уи изҳәо ҳара аӡәаӡәала атрактористцәа ираҳҳәеит, 3000 мааҭ еиҳаны ишәымҳәан. Ауаҩы иҭахызар, 3000 мааҭ, 4000 мааҭ ииҭоит, 500 мааҭ ациҵар ҟалоит, аха уи ара изҳәо дыҟаӡам. Избан 3000 мааҭ, избан ахә зацрымҵаз, насгьы убри ахә ахьацшәымҵаз азыҳәан аҳәынҭқарра иарбан Уи аҳәынҭқарра асолиарка ахә ишьҭаҵаз убри ҳара иаҳшәоит рҳәеит аҳәынҭқарра. Убри аҟнытә ҵыԥх еиԥш сынтәагьы 3000 мааҭ. Убас иҟаҳҵеит. Аи. Анхацәа еиҳарак агәынамӡара заадырԥшуеи? Изаадырԥшуеи, ианырҭаху атрактор роуӡом. Хәба, быжьба, быжь-тракторк рыла ари араион дууп. Ирацәаны адгьылқәа аҵакуп, иаҳзеиҿкааӡом. Ҳанҵамҭаҿы анхаҩцәа ҳанрыҿцәажәа, еилаҳкааит аҳәынҭқарратә проектқәа алҵшәақәа шрымоу, ақыҭауаа ишырзыфеидоу, аҳәынҭқарразгьы ишхәарҭоу, аҭыԥантәи аалыҵ ахыԥхьаӡара ишазҳауа, уи алагьы аекономика ишацхраауа. Амра Зарандиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.